Kalahāvivādasutta ပါဠိတော် Kuto bahudhā kalahā vivādā parидevā sokā dukkhamisarā ca. Mānātimānātapetunā ca kuto bahudhā te tariṅgabyūhī. Piyaṃ bahudhā kalahā vivādā parидevā sokā dukkhamisarā ca. Mānātimānātapetunā ca maccariyyuttā kalahaṃ vivādā. Vivādā ca te tussapetunāni. Piyā tu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya naratā honti. Chandānidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya naratā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinicchayā cāpi kuto bahudhā. Goto mossa vussañca kaṭṭhaṃ kaṭṭhā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā. Sātaṃ atthatanti yamāhu loke tamupanissāya pahoti chando. Rūpe tu ṭhitvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinicchayaṃ kuppeti jantu loke. Goto mossa vussañca kaṭṭhaṃ kaṭṭhā ca etepi dhammā dvayameva santi. Kaṭṭhaṃ kaṭṭhī ñāṇappattiyā saṅkhe ñatvā pavuttā samaṇena dhammā. Sātaṃ asātañca kuto nidānā kismiṃ asantena bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamadhaṃ etaṃ me pabyūhi yato nidānaṃ. Pata nidānaṃ sātaṃ asātaṃ pate asantena bhavanti hete. Vibhavaṃ bhavaṃ cāpi yametamadhaṃ etaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ. Pata nu lokasmiṃ kuto nidāno pariggaho cāpi kuto bahudhā. Kismiṃ asantena mamatthamatthi kismiṃ vibudhena bhussanti bhasā. Nāmañca rūpañca paṭicca bhato icchā nidānāni pariggahāni. Icchāya tantayā na mamatthamatthi rūpe vibudhena bhussanti bhasā. Kaṭṭhaṃ tame tattha vibodhi rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kaṭṭhaṃ vibodhi. Etaṃ me pabyūhi yattha vibodhi taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ tame tattha vibodhi rūpaṃ saññānidānā hi papañcasaṅkhā. Yaṃ taṃ appuccema āgañthahīno aññāṇaṃ puccamātariṅgabyūhi. Ettāvatakanuvaranti heke yaggata suttaṃ idha paṇḍitāti. Udāhu aññampi varanti itto. Ettāvatakamhi varanti heke yaggata suttaṃ idha paṇḍitāti. Te taṃ paṇeke samayaṃ varanti anupāditete kusalāvadānā. Ete ca ñatvā upanissidhāti ñatvā muni niṭṭhayeto vimanti. Ñatvā vimutto na vivādameti bhavaṃ bhavāya na sameti diṭṭhosi. Kalahāvivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahāvivādasuttaṃ āroccathāya no rakkhatū. မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူသော ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahāvivādasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatū. ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာဖျားဖျားသို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahāvivādasuttaṃ antarāyāvisosanatthāya no rakkhatū. ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်သွဲသွဲသို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖြောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာ တူပါဘုရား။